Okay, abariyo nimutureeba, mwebare kuba muri aha TV West Simuka, kandi eizooba eri twashemererwa munonga ahabw'okuba twina omugyenyi omu studio yaahikire kare, kandi omugyenyi ogwe tari ondi n'ondi, niwe spokesperson, omugambirizi omu kitongore kya Pooriisi kandi arikukwata aha by'aha nguuto ninga traffic omu ihanga ryaitu erya Uganda. Niwe Afande Michael Kananura naija kuba natusobororra nsonga ezirikukwatagana n'ebya traffic eby'endubata omu ihanga erya Uganda. Traffic nekwata ahari iwe, nekwata ahari inye, abakukozesa enguuto, ow'ebigyere, ow'akagaari, ow'emotoka, owa piki, itwena traffic neeba netukwataho. Afande nakwakiira webare kwiza Kare sebo, aha TV West. Naye nashemererwa kukusanga sebo. Amiina. So Afande, na ninsaba oyakure aha abakutureeba kandi ku turaruga aha tugyende omu maisho n'enshonga ya traffic ahabw'okuba itwena nituba nti netukwataho. Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu, abarikutureeba omu kasheeshe k'erizooba kandi n'omu puroguraamu egi, nashemererwa okuba aha kandi naimwe mwebare kubaasa kuba nimuteekaho emikutu yaanyu eya TV West kandi kubaasa kuba nimuhurikiza egi puroguraamu. Ahandi muriire kurungi, amaziina nk'oku mwagahurira niinye Superintendent of Police Michael Kananura kandi niinye ndikugambirira ekitongore ekya pooriisi ey'ebiiruka kandi nkagaruka nkavunaanizibwa aha by'okushomesa ninga shi n'okushuganisa abantu ba buriijo hamwe na pooriisi eya traffic omuri Uganda. Okay, webare munonga kwija, kandi aho henyine niho nkwenda tutandikire. Traffic nekwataho ahari iwe akutureeba, nekwata ahari inye kandi nekwata aha buri munya-Uganda. Nahabw'enki n'ensonga nkuru ahabw'okuba twakureetera afande agire ebi yaatugambiraho. Buri omwe amanye obujunaanizibwa bweye kandi buri omwe naasobora kuba naamanya kiki eki asemeriire kukora na muno muno obu arikuba ari aha ruguudo. Afande, traffic neekira muno kukwatagana aha ndubata ey'ebiiruka. Traffic neekira muno kukwatagana aha nsonga ezirikukwatagana na butandwa ezirikuba ziri aha nguudo n'engeri tusemeriire kuba nituzirwanisaamu kurora zaakeeha. Aho henyine niho turikwetaaga tutandikire ahabw'okuba turozire omu ripooti ei mukira kuturukya buri mwaka na muno muno ey'omwaka ogw'enkumibiri23 ekworeka butandwa bukaba aha bicweka oburikwingana 62 ha 100. Kandi yayongera kuba negumya ngu obutandwa 62 bunu ha 100 bukabaho omu bwire obwa nyamisana, during day time. Day time niho obundi twakunihiire accidents zinu kukeeha, kugamba abantu nibarorangana nibahwezangana, baitu twarora obucweka 62 bukabaho omu bwire obwa nyamisana. Aho henyini niho turikwetaaga tutandikire kandi Oyongere okuba notusobororra ha common traffic violations, abantu engeri ei bakira kurabamu nibacwa amateeka agarukuba nigagenda na traffic. Webare munonga. N'eky'amazima ngu omwaka ogwahwaire ogw'enkumibiri23 tukabaasa kuba nitufeerwa abantu 4836. Ekyabaire nikibaasa kuba nikiteeka aha bantu 13 buri runaku on average. Abantu 13 buri runaku egyo ti namba nkye, abo n'abantu baingi munonga really. Kandi naashemererwa oku waatandika orikugira ngu turiyo nitugamba aha nshonga erikukwata ahari buri omwe. So ogwo n'omuhendo mwingi munonga. N'obu waakuza omu maka g'abantu okaronda amaka agarimu abantu 13 omutebeekanisa wa puroguraamu, n'amaka makye munonga. So when we talk of 13 people every day, that's a very huge number. That really we cannot sit and watch as these people are perishing on the roads. Ekyo eki waagambaho eky'abantu okufa omu ihangwe, because of course omu ihangwe n'obu tuba twine emotoka nyingi ezirikuba nizitravelinga and ngu every other day, every other year, buri mwaka ogurikurabaho, Abantu nibeyongyera abantu kugura abo nibaba emotoka. nibeyongyera, ago nigo mazima. Ahabw'okuba 2022 tukaba tufeerwa abantu 12 buri runaku. 2023 baaza ari 13. 13. So 2024 naho tinkakubiha ngu ebintu nibirungi. Aa na nazo accidents hataine nk'itwe twine nyamwabazyo mugihuriire egyo eitsire abantu bana na n'ezo ezi twaba twine za Mityana, za Kasanda, accident ebaho butandu ninga ohurire abantu 15 baafa. So tokamanya ogwo omwaka kwonka ahu abantu bakuguma kweyongyera obwingi, abantu baguma nibagura emotoka, abantu piki niziguma nizigurwa everyday. Nooza kushanga ngu hati turiyo nitugambira abantu nka 100 baayeshuka omu katare k'okugura za piki baaza aha mihanda. Abantu bashuka omu katare kugura motoka, baza aha mihanda. So emotoka ezikuba kweyongyera kuba nyingi, piki ezikukoma kweyongyera kuba nyingi, niho tukweyongyera kufuna obuzibu aha mihanda egi. Nikimanyisa afaana abantu bari kurungi. Of course economy nikimanyisa ngu abantu baine akasente, nibabaasa ku affordinga kugura emotoka nk'ezo, nibabaasa ku affordinga kugura piki nk'ezo. Of course nikyo kirikumanyisa ahabw'okuba epiki emotoka ezi twabaire twine, omuhendo gwa motoka ogu twabaire twine 2020, tigwo muhendo ogu twabaire twine 2023, kandi tigwo turaabe twine omu 2024. Abantu nibaba nibeyongyera kugira bata? Ku acquiringa ebintu ebi. Okay. Kandi egi ensonga afande egitusoborra habwokuba embeera y'abantu egenzere nayo neyeyongera kuba nungi na muno muno omu by'ensimbi n'entaahya ey'omuka, baitu yatusobororra ngu 2022 hali nihafa abantu 12 buli kiro, kandi yayongera yatusoborra ngu 2023 ripooti eyasohoziibwe abantu abakungana 13. Nikimanyisa omuntu omu ogu Yesu okumurora mutaito rweyongiireho, baitu muhendo gw'abantu baingi abarukuba nibafa buli kiro aroliyo naturora. Kandi afande nitwenda kwongera kugenda mu maiso n'okurora ebitongole ebitali na muno muno ekyanyu ekya traffic n'oburyo rundi initiatives ezitali zimu na zimu eziteekerweho, habwokuba butandwa rundi accidents twizire nituzitunga, nituzihurra mu makuru n'ahandi, bantu 15, abantu bati. Inywe nka traffic oku mbere muri mutaireho buryo ki? Webale muno okuteekanisa program. Itwe nka traffic titushutamire, munywani wangye, ahabw'okuba nitureeba omu enforcement, because traffic, the core mandate of traffic, ninga shi omurimo muhango omukuru ogu traffic eshenkuba neeba neekora aha mihanda, n'okwenforcinga, enforcement. Enforcement. Kureeba ngu amateeka gabagirwe omu parliament ya Uganda ninga shi na regulations eziriho eza Ministry of Works and Transport n'abandi, kugira ngu itwe twaziteeka omu nkora aha mihanda. So niyo enshonga ahabw'enki buri izooba nitushanga aba traffic aba aha mihanda. Nikyo kirikutwara aha muhanda kugyezaho okucheckinga kureeba noha ashonga nakoresa omuhanda, noha atashonga nagukoresa, who qualifies and who does not qualify, noha owapakira munonga, noha owiruka speed. So ezo operations ezigyendereirwe okureeta obutebenkana aha mihanda, ezo nizikorwa buri izooba aha mihanda. Nikyo turikushangira aba traffic aba aha mihanda. Kwonka titurikukoma aha enforcement, kwonka tugyenzire n'omu maisho okubaasa kuba nitukora sensitizations, nk'oku nabagambira ngu ekyo niyo nakeegi aku ndikukurira omwe omu directorate, okubaasa kuba nitugyezaho kushomesa abantu, ahabw'okuba omuteekanisa puroguraamu tushangire ngu enforcement yonka terikuza kumara, ahabw'okuba hariho ahokushanga pooriisi terikuza kuba neeba eri. So oshanga abantu nibagyezaho kwenda kukora emize eyaabo etaboneire kandi erikureeta za butandu. Actually emyanya mingi yoona eizire neebamu za accidents ezi, nooza kushanga ngu aba traffic obundi tibarikuhikayo, ahabw'okuba naitwe waareeba manpower yaitu teri mpango munonga kugira ngu tubaase kwija eihanga ryona ninga shi tuze buri kicweka. So oshanga ngu n'abantu nkaitwe ninga nkaimwe abarikukoresa egi emihanda, haine oku batafiireyo, haine oku batakoze eki bakaba nibakora kandi bakarelyinga munonga nkahi? Aha traffic. Traffic. Niyo enshonga ahabw'enki nooreeba obwire obwingi kwakubaho nka butandu, oshanga abantu nibateera ebinyaatsi pooriisi, "Imwe murahi kamwaturugaho, abantu kabaafa." Kwonka hati oyebuuza, iwe omurimo gwawe ogukozire? So hati tushangire ngu enforcement yonka tekuza kutuyamba kumara ekizibu. Kumara ekizibu. Mbwenu twenda ngu tugyende omu maisho okubaasa kuba nitushomesa abantu. Sensitization. Obundi abantu mindset yabo ekahinduka, obundi abantu ebiteekateeko byabo bikahinduka. Oshanga omuntu namanya ngu naanye nduga omu kandi kugyenda aha muhanda highway kuvuga, ndemwa nashanga omu motoka yangye nshoka nimba ngu ninteekaho omusipi, ndeka kurinda kubugana omu traffic akanga bateekaho omusipi. So okushomesa okwe tukutairemu amaani maingi munonga. Nitushomesa emyanya etari n'emwe n'emwe, nitutargetinga abantu b'obutare abakushutama aha bimotoka, nitutargetinga aba boda boda, nitutargetinga aba za taxi n'abakutambuza ebigyere, because abantu abaingi abakusingayo kufa actually omuri za butandu ezi n'abo abantu abarikutambuza ebigyere aha mihanda n'abakuvuga boda boda. Nooza kushanga ngu accidents zamara kubaho, ebicweka 50 ebirengyera 50 ahari 100 ni boda boda zonka. So boda boda abavugi na boda boda abashabazi, then ab'ebigyere bonka nabo nibabatomera. So oshanga ngu hati nka enforcement okugiteekaho teine kwegeza kukwata abakutambuza ebigyere aha mihanda. Kwonka ku orikwiza washomesa abantu, wabagambira okugye turikuhiya oti abantu nibo barikutomerwa ab'ebigyere, tikugira ngu n'emotoka kuvuga kubi, kwonka n'abantu abakwenda kutamburira aha muhanda basinzire. Ekyokureeberaho, Abantu abakwenda kutamburira aha muhanda baine headsets omu matu eky'okureeberaho, nainga shi abantu abakutamburira aha mihanda egi okashanga bari aha za WhatsApp nibatusapinga kwonka ari ahagati y'omuhanda akeebwa ngu guriho emotoka na zaapiki. So turugireyo kubaasa kuba nituteekaho egyo emishomo etari emwe n'emwe omu bicweka bitari bimwe na bimwe kureebeka ngu abantu abo baabaasa kwetegyereza ebintu ebimwe baahindura mindsets zaabo. Titwakoma ahari ekyo munywani wangye kwonka twagyenda n'omu maisho kubaasa kuba nitureeta local leaders on board. Abeebembezi ab'ebyaro, abeebembezi ab'ebitundu, ab'ebicweka bitari bimwe na bimwe, ahabw'okugira ngu abo abeebembezi for example ku tukwengejinga nk'abeebembezi b'obutare, bo bonka batuyamba kumaneginga ezi emotoka ezikwekorera kubi. Because tokuza kushanga omu traffic ari nk'oku oku omunda oku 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 omu byaro ari nk'obutare bakutwara abantu aa. Kwonka chairman SU1 naaba ariyo, chairman w'akatare naaba ariyo, chairman w'abavugi naaba ariyo, abeebembezi abo turiyo nitugyezaho kubairiza haihi naitwe na traffic kugira ngu tubashoboorore ebintu ebi kandi babyetegyereze nabo batubeere ba ambassadors. Itwe ahu tutari ku arareeba emotoka yaaba neeza kuruga omu katare yaapakira emigugu, yaataho ebiti biri ebi waamanya, yaateekaho abantu, omuntu tashutamire aha kyoma ky'emotoka yoona kureka akwatsire nkahi? Aha kiti ariyo naahanginga. Hati naaza kurugayo ogwo omwebembezi ow'akatare agire ati nga munywani wangye ati eki wakakigire kita? Ati noobaasa kufa. So ekyo nakyo turiyo nitukikora kugira ngu abo abantu tuba equippinge n'ezo skills nabo babaase kutuyamba okutubeera ba ambassadors za road safety. Titwakoma ahari ekyo munywani wangye kwonka twagyenda n'omu maisho kubaasa kuba nitu engaginga amashomero ga primary schools. Ahi ndikugamba n'eki nimwe omu bintu omu nibyo ebyo. Kugira ngu abaana aba tubashomese road safety. Bo ku baraabe nibakura, bakure barikumanya road safety niki. Ahabw'okuba obumwe ebitukusinga, obuzibu obu turikusinga kufuna munonga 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 abatuhurikiize, ti traffic aha muhanda, kureka n'abo abantu abarikukoresa egyo emihanda abatakwenda kukora ekihikire ekikutambira amagara gaabo. So turiyo nitugyezaho kwengeginga aga amashomero ga primaries kugira ngu tugashomese omwana ogu yaaba naakura akure arikumanya eki ashemereire kuba naagira ata, naakora okutaasa amagara g'abantu abarikukoresa emihanda harimu n'amagara ge nk'omuntu. So ebi byona nooreeba ngu nibyo turikugyezaho kukora nka interventions tukwataniise n'ebindi ebitongore bitari bimwe na bimwe ebirikutuyamba hatabuziremu n'emwe aba media abakutuyamba nk'okwija aha TV nk'egyo okashomesa kandi ntashashwire esente because ku bakutushabire esente obundi naho tukaremereirwe kwonka mukatweta busha mukagira ngu no mwije mushomese abantu baitu n'ekintu kirungi munonga so okashanga message ei wakuba noheereza abantu babiri ab'okubugana omu ofiisi wagiheereza abantu nka miriyoni emwe omuri Uganda. Otyo Afande Michael Kananura omurimo gunu bakagumuha Kandi ningumya ngu naagusoborra ku habwokuba engeri aliyo naatusoborra noorora ngu eri omu muhanda ogunyakuhikire. Afande aine ensonga ei yagamba na muno muno ekukwata ha ba bodaboda. Aba bodaboda muturole nainywe mwerole, niinywe mukyakizire kuba nimuleeta butandu habwokuba eyoleka ngu obucweka 50, 50%, enamba egi eri haiguru muno ey'okurora butandu rundi accidents ezikuleetebwa aba bodaboda and of which most of them Butano nk'egyo obu ekuba ebaireho, aheekera obundi omukazi, omukazi obundi aine omwana, huwe esaaha egi omutwe gwe guba nguteekereza bodaboda ye, airuka obundi n'abantu abasaabaze abu abaheekere amaliire abalekereho aho, huwe ahambya obwomeezi bwe obundi na pikipiki ye kurora ngu tiyagwibwaho buzibu. Nahabweki aba bodaboda musemeriire kweteera omu kifuba habwokuba obucweka 50 obwa butandwa eki kiine kukuguma mu mutwe ngu esaaha yoona kandi nibureetebwa boda boda. Abandi mwine ensonga na muno muno ey'ebyakalimagezi, technology, ei mukukira kuba nimukozesa, cameras eziri ha mihanda, drones n'ebindi okurora mwataho oburyo. Technology enu eyambire ekirukwingana ki? Habwokuba twizire niturora obuturukuba tutali ha traffic nka hati, ha nsonga eri ey'emisango, criminal. Kamera zinu ziizire niziyamba ezinyakuli omu bibuga bitali bimu na bimu okukwata abantu abaizire nibakora emisango, abantu abo abasigazi abakuteera abantu emigere bakabaha ebintu byabo. So hati obu tukugaruka ha traffic, kamera zinu zikozire ekirukwingana ki kurora bundi zakeehya? Habwokuba ebi byona gavumenti nebikora kurora ngu obutandwa zakora ki? Zakeeha. Webare muno omuteekazi wa program. Cameras ezo zituyambire eziturikweta CCTV cameras eziri omu mihanda etari emwe n'emwe, highways za Kampala, omu mihanda egyo ey'amaani za express way Entebbe road, Northern bypass hoona. Cameras ezi nimuza kushanga ngu because omu bintu ebimwe ebirikusingayo kureeta accidents ninga shi butandwa aha mihanda n'okuvuga speed. Over speeding. Over speeding. Now okuvuga speed okwe. Nooza kushanga ngu abantu aba nibiruka sipiidi kandi ku akumanya ngu omu traffic ananura haine ahu ari, ahikaho akyendeeza sipiidi, mbwenu ayoreka ni nka maraika hati avuga gye. Hati oshusha ngu takakoraga ki mushango. So of course kitugumira munonga ku detectinga abo abantu because omwe noba arikucommunicatingana bagambirana bagamba hariya bari hariya. So cameras ezi nituzikozesa munonga nizitukwatira ebishushani ebi because camera nizikwata ekishushani, zikwata speed y'omuntu yaaba nakora ki, yaaba navugiraho na number plate. So zikitureetera gye. So ku turikuba nitukora operations za speed, titwakirelyinga munonga aha speed guns eziri mobile, aa itwe nitukoresa cameras ezi. So cameras ezi zibaasa kuba nizituyamba, nizituheereza information then nitugyendera aho kubaasa kuba nitubonereza aba abarikuvuga speed. Kandi bo eky'okubanza tibakumanya cameras ezi ahi ziri. So we achieve because nitubakwata baingi. Nitubakwata kandi nitukorra. However, cameras ezi tiziri mu bicweka bingi. Kwonka eki ndikuteekateeka ngu ekyo nikiza kuba nikikorwaho because eky'omugisha ndeebire budget yaitu yaayeyongyera, ekirikumanyisa ngu egyo technology nituza kuba nitwongera kugiteekamu amaani. Ahakati ka nitwongera kugiteekamu amaani, mazima omuteekazi wa puroguraamu n'abatuhurikiize nimpamya ngu nituza kugira empindahinduka nyingi munonga aha mihanda. Nooza kushanga kamera nyingi twazinsitoringa omu mihanda etari emwe n'emwe because na waashanga nka highway nk'egi nk'eya Mbarara Kampala, nooza kushanga ngu cameras ezo ziri omu bicweka bikye. So nitwenda kugira ngu cameras ezo zeyongyere hati oshange abantu baagirira kimwe discipline all through. Then twareebire na digital number plates nazo ziriyo niziza kutandika, ezo digital number plates niziza kutuyamba ekintu kihango munonga munonga okubaasa kuba nitumonitaringa traffic violations nyingi aha mihanda. So we are not yet there in terms of technology kwonka so far so good ahu turi kandi ahu turiyo nitworekyerera nindeeba ngu niharungi munonga ahabw'okuba technology yayeyongyera kweyongyera ninkumanyisa n'abatuhurikiize ngu nituza kweyongyera kufuna achievements nyingi ninga shi nituza kwongyera kureeba obutebeekana burungi munonga aha mihanda yaitu aha ny'engyendo. Okay, technology kandi obu erayeyongera ebintu nibiija kwongera kuba nibisemera na muno muno cameras zinu hati niturora nk'omu kibuga ekya Mbarara ziine mbere ziri omu nguudo ezitari zimu na zimu ezikuruga mu kibuga kandi afande yatugumiza ngu kusigikirra embaliira rundi bajeti erugire kusomwa nizigya kuba nizeyongera omu bicweka ebitali bimu na bimu kandi nitwongera n'okusiima gavumenti habwokuba omurundi gunu mu bajeti enu terozire ha nsonga ezindi rundi equipments ezikuba nizikozesebwa, eyongiire yarora n'omu nsonga ey'abalinzi b'obusinge ba afande nabo yagamba hakire ensahu yabo esobole kuba neyongeramu akantu nukwo omulimo basobole kuba nibagukora kurungi. Afande haroho beliefs ba drivers abarukukora takisi n'abakukozesa enguudo ngu aa itwe abo omubazi gwabo tukagumanya. Itwe abo omubazi gwabo tukakora ki? Tukagumanya. Tukagumanya. Hati bo tibarikufaayo, emotoka esemeriire kugendamu abantu mukaaga, musanju wiishi, osanga agitairemu 14. Takisi ey'erukugendamu abantu 14 osanga agitairemu 25. Baitu baina mentality erukugamba abo itwe tukabamanya ebeeyi. Afande mutaireho ngeri ki kurora ngu omuze gunu na muno muno oguroho because obu turukuba nitubaza binu nitujunaana boona babiri, owaarukuha akantu n'owaarukukakiira. So omuze gunu gugenzere mu maiso nigutalibaniza kandi hati nkainywe abakuru omu kitongole kinu ekya police nitukigumya nti mwine engeri ei mutaireho kurora omuze gunu mwagukeehya. Aho turi tuta? Webare munonga. Aho n'ahantu hari sensitive munonga nyine mbashoborore ngu Eky'okubanza itwe nka Directorate ya Traffic and Road Safety twine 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 tiimu ninga shi akabondo omuri itwe aka aka alert squad. Ni ba officers nibashutama aha head offices za traffic, aba nibo bakukwata abasirikare abarikurya enguzi. Kwonka waakigambaho gye waagira ngu Omuntu arikuhayo sente na n'ogu arikwakiira boona nibaba bari nkai, twena nitukimanya ngu corruption is a two way. Owaaha that is bribery, owaayakiira that is corruption. Now itwe twehiireyo kugira ngu tukwate abapooriisi abo, kwonka itwe eki turikwenda ni information because itwe omupooriisi ogu noomukwata okatwara okamucharginga, waaba otaine information noobaasa kutagira oku waagira ota? Now who gives us information? Niimwe. Abari aha mihanda. Not necessarily because driver otakamu explaininga kuza kuha ezi information aa we nateekateeka ngu nikyo kikumukorra. Kwonka iwe omushabazi ori omu motoka, you see emintu eingi nyowe ngyagambira abantu nkagira ngu. Tokubaasa kukwata amagara gaawe okagatunda shiringi 2000. Iwe ku oraabe ori omushabazi oshutamire omu motoka egyo okanga emotoka egyo teboneire, okara omusirikare yayemerera yanegotiatinga yakwata akasente aka, nikimanyisa ngu ogwo omusirikare iwe oriyo notunda amagara gaawe ahabw'esente ezo. Niiwe wakwiha omu driver. Ebi n'ebintu ebishonga nitwetegyereza tukareeba ngu n'ebintu ebiri sensitive kwonka turikubifaho. Hati oshanga oriya ati nyowe niinyenda kurabaho, nyowe niinyenda kugyenda, naiwe omusaabazi weena ogumize, nyowe nindahuka ningyenda, reka turuge aha. So iwe tokumanya oku orikuza kuhendera. So mbwenu nitushaba ngu murugye muteere emiranga aha bintu ebi. Kwonka nawe kwongyera kugamba aha nshonga egyo n'okugira ngu eky'okubanza itwe tweihire kandi turi determined okureebeka ngu emihanda egi twagitereeza. Ahi ndikugambira nk'obu omuri Mbarara mwareebire ebiriyo nibibamu, ahi ndikugambira aba driver abamwe Tubatabukiire nitubakwata tubatwara n'omu za kooti. Abakuvuga emotoka enkye tibakwenda kuteekaho ebikuubo. Kandi ku oriba waaza muhanda kukora takisi, ahabw'enki otakuteekaho ekikuubo? Teekaho ekikuubo Because tukumanye. etariho ekikuubo titukumanya. Ku erikukwata omuteekamu kidnappinga. Oriya n'emotoka eri tinted terikuhwezeka teriho kikuubo tokumanya oba naakora takisi oba naakora ata. Abantu nibabatwara omu hurira ngu nibabaita babanaga. So nitwenda emotoka bagi identifyinge by ekikuubo tumanye ngu neekora eta. So mbwenu namwe nkamara kukireeba haine akantu aku video aku nabaire nindeeba kaku circulatinga mukakareeba akabaire nikajumirira aba traffic. Kwonka ku nagiire kwetegyereza nashanga ngu bariya nabo bakaba nibakireeta kukikozesa nka excuse ku bamaze kuba abakare ngu muteekeho ebikuubo bagira ngu nikireeta because bo nibamanya ngu ku bakuruga bagamba eky'enguzi nibamanya ngu nibaba ngu nibaba batu silencinga. Kwonka I believe really in what I do. I don't believe in what people talk about me. Ti buri mupoliisi ngu naza amara kukuronda sente. Haa. Turi determined kugira ngu tusevinge really amagara g'abantu munywani wangye. So ku barugireyo aba traffic ab'omuri Mbarara bagira ngu no, reka buri omwe ateekeho ekikuubo kandi mureke okwekorera interference to safe driving. Ahabw'enki nokwata abantu bataano okabateeka omu maisho ga wishi? Hati bariya bareeba ngu byabashara bagira ngu mbwenu byabaire ebi, reka tubasibeho aga amatu g'embuzi kubariisa engo. So ekyo nakyo tikirungi banywani bangye. Murekye tureke kandi kurugayo tukenda kukora n'amaani kandi mukenda kututeera aha mutwe mukutubeeherera nainga tinagira ngu tibikubamu nibibamu kwonka kubeera nibibamu ebi ebindi eby'enguzi nabyo mutuheereze information because twaba tutaine information titurikubaasa ku actinga. Egyo alert squad ei naakushoboorora ku ekukwata omu traffic tumutwara tumuteeka omu kooti tumuhozesa. Okumuhozesa nikimanyisa ngu naiwe nooza kwija nooheereza obujurizi. Ogire oti nyowe naaba ndi omu motoka egi naamurecordinga I have always told people abantu baingi twine smartphones. Abantu abaingi tihaine emotoka, tingamba ngu tihaine emotoka erikutambura omu muhanda ya takisi etarimu omuntu omwe nainga babiri nangwa hati abaine Boona smartphone. nainga boona. Ihayo akasimu kawe ogire ota? Orecordinge. Nainga teekaho ka voice note, n'obu wakuba omu drive giteeke okwo ogibiikye, ija ogaaniire n'omu traffic, iwe otureetere egyo video. Ninkurahiirira turi ready. Kwonka nooreeba ngu tihariho cooperation. Abantu tibakwenda kurugayo, nikitandugaho. I want to tell you, omuntu omwe akahandiika yaagira ngu ensi ni mbi ahabw'abo, akagira ngu ensi ti mbi ahabw'abo abakukora ebi, kureka ensi ni mbi ahabw'abo abakukora ebi nibikorwa bakabihunamira, bakabihunamira. Kwonka bariya abakubikora bonka bo, haa, abo ti kizibu. Kwonka abakubireeba bakahunama nikyo kizibu. So that is how dangerous it is. Iwe ku oraabe oshutamire omu takisi egyo epakire excess, okareeba ogwo omusirikare na exchanginga shilingi 2000 kandi okahunama, iwe niiwe mubi. Owaazihayo we taine buzibu, kwonka iwe niiwe mubi. So nitwenda abantu barugyeyo kandi barekye kututiina. Buri izooba OCs ba RTs nibagyenda baheeza esimu zaabo omu community policing. N'aba DPCs, we can even report these officers to the DPCs or RPCs. Tuheerezeyo, tuteere amasimu aga, tubagambire ebintu ebiriyo nibiba aha muhanda ebitagizire ki? Ebitaboneire. Ninkurahiirira ngu turi ready kandi turi dedicated okubaasa kuba nitutebeekanisa ebintu ebi. Traffic omu ihanga bari ready kandi bari dedicated nikimanyisa behaireyo ekirikumara okurora ebintu ebi. Nibabimaraho. Ensonga ey'enguzi ey'eriyo neerwanisibwa omu ihanga omu bitongore bitari bimu na bimu, kandi na Afande Kananura nikyo yagigambira yagamba, Iwe orwagihayo oine omusango, naiwe orwagikwata oine omusango. Kandi haine akandi akayagamba yagamba, Iwe oruri mu takisi egi, ninkiraga kubarora mu rubuga aho. Iwe oruri mu takisi egi, Mwayemerra mbere mwemeriire ha pointi yoona, warora driver yarugayo baahanuura n'omuserukare wa traffic yahimba siringi rukumi rundi 2000 yaimuheereza habwokuba apakiire abantu baingi abanyakuhinguraine, nikimanyisa obwomeezi obwawe nubwo oliyo nootunda. Avandi yakigamba ngu iwe obu orakirora kandi okamara kukirora okakiculerra otakibalize rundi otarekodingire akavidiyo rundi audio eiraka kuhurra ngu ekiriyo nikigenda mu maiso, niiwe okuba oine omusango gw'okubanza habwokuba 2000 ziri nizo zikwija kumalirra zitwaire obwomeezi bwawe kakuba oba otabalize. Egi ensonga nkuru kandi agibalizeeho ekirukumara. Afande nitwetaaga, omanyire busaho kibi ekitagira kirungi. Kintu ekibi kyona kigire kirungi. Reero inywe barungi buri musango gwona obu baagubataireho, inywe timwine ebirungi ebi mwizire nimukora. Tuheerezeyo success stories ezimu nka bubiri obu mwizire nimukora kandi bwayamba okusevinga obwomeezi bw'abantu abaingi. Webare munonga munywani wangye. Mbwenu ebirungi nibyo bingi actually ebi turikugira ki? Ebi turikukora. Kwonka ku naabuurize omuntu naamugira nti bishi shi ka tukore ebintu bingi bingi nkabatabigambaho kwonka kamwe kakirugayo mukakishiisha twena. Akankorera akantu kamwe omutebeekanisa wa puroguraamu akakwata orupapura ruri nk'oru ruri pureyini yaateeka ahati akadoti kamwe yangira ati nooreeba hati aha rupapura waarureeba nti naarureeba ati nooreeba ki nti nindeeba akadoti ati ebi byona nibirungi ati kwonka akadoti niko waareeba. Hamwe namwetegyereza. However abatuhurikiize abakutureeba omu kasheeshe k'eriizooba, mazima tukozire ebintu bingi kandi birungi. Ebirungi. Ahi ndikugambira turiyo nitwetoorora eihanga ryona turikuza omu mashomero ga primary nitukwatanisa na n'aba Shell ninga shi Vivo Uganda nitudonetinga helmets aha baana ba primary tuheereza abaana helmets nungi munonga tuzibagabira Kandi tubashomese abaana aba okucungwa nitukoresa emihanda. Tutambwire omu mashomero maingi munonga kandi ekyo twine kukikora omu ihanga ryona kubaasa kureeta abaana aba tukabakora road safety ambassadors. Abaana aba tubaheereze amagyezi na n'okumanya okucungwa nitukoresa enguuto. Omwana ogu nyentsya ku araakure, atakabaasa kuba naagira ata, naakora ebitashemeire kwonka arikura omutwe gwe arikukimanya. Atakoma ahari ekyo ogwo omwana kwonka omwana ogwo abe naabaasa kugaruka omuka. Akagambira ishe ati, Kwonka dadi, ati otavuga otataireho orukoba, ati ahakuba baakitushomesa. So nooreeba ngu ebi n'ebintu ebi twine tukora kandi ebirungi. Tutambwire omu myanya etari emwe n'emwe kubaasa ngu kuba twengejinga abantu b'obutare, nitwengejinga ebi byona byona biriho kandi biri evident. Traffic police tureebire ngu okuguma aha mihanda tikirikumara. Kwonka nitwenda tutaahe omunda omu bantu because nooza kuba okiri aha muhanda oyemereire aha gwa kooransi, Ohurire ngu emotoka yaikarira abantu 30 aha rw'eitaka, kilometres 30 omunda. So tugyegyenze omu maisho kugira ngu emihanda tube tugirekire hati, kwonka tutaahe nkahi? Omunda kuriya omu kyaro, tufune abo abantu abari okwo nibahinga because nawe akusiiba okwo ahingire, kwonka yagurukayo aze aha kapiki. Okukara ngu takufayo aze omu tawuni bagire ki? Bamutomere. So abantu abo tubashangire okwo omunda omu byaro, turiyo nitukora ki? Turiyo nitubashomesezayo. Twagyenda omu maisho kubaasa kuba nitukora ezo targeted operations because twine banywani baitu the academia abakutuheeza research nungi eri well ready nkoku nareeba ogiine tukamanya ngu omushazi ti abantu nibo bakuba nibafa so tugyenzire omu maisho kubaasa kuba nitukora ezo operations okurugiirira ahari egyo intelligence ninga shi egyo research erikuba ekozirwe aba the academia bagituheereza aba abakugu then tugigyenderaho tubaasa kuba nitukora ezo operations. Kandi tureebe oku twataasa amagara g'abantu. Success Stories, Mwange mwikirize abarinzi b'obusinge ab'ebiiruka aha nguudo nka ba traffic nambere omukuru Kananura arikugwa baine ebirungi ebi bakozire tuleme kurugayo tuhondereze obuntu obutaito obwo tukagamba ngu. Nangwa rero aka n'aka kanyebwa twine obu tukareeba ababaire nibaza kuramaga turabareebire ababaire nibeesikotinga no ti aba traffic Mbwenu aho aho henyine aho twine tukabire ebyabaire biriho. Aba traffic aba tukabaragiira twagira ngu ahi murabugane muti abaramagi mubesikotinge. Traffic emwe eze enyima, traffic emwe eze omu maisho mutambure nabo. Niinyenda kukugambira ngu aba traffic aba abamwe bakaba batambura barikweshongana n'abo abaramagi. Abamwe bakekorera n'emisharaba, evidence egyo tugiine, baatambura nabo, abandi bakwata za piki baza omu maisho babeebembera, abandi baza omu motoka bavuga babeebembera tukaba twine na bagyenzi baitu ab'amahe. Turikureeba ngu abantu aba bari safe amani kandi abantu aba mazima boona bakatambura gye tihaine omuntu owafunire obuzibu tukafunamu just enshonga nk'eibiri zonka ez'abantu omwe obatomeire Lyantonde obundi bakatomerera Masaka kandi nabwo abantu abo tibaragizire ki tibarafiire. Ezindi success stories nyenda twetegyereze buri kubaho butandu omuntu arikubanza aha scene n'aba traffic kandi ku barikubanza haba aba traffic nooba nooreeba nibafayo nibayaayana kureeba abo abakirikuhitsya kubirukanzya omu marwariro kutambira amagara gaabo. Abantu baingi obumwe nihabaho obutandu n'abantu tibakwenda kwemereraho tibarikwenda n'okuzayo n'abayemereireho nibemerera kuteera ebishushani kuteeka aha WhatsApp tihaine arikwija kuza kugira ata kuyamba kukwata omuntu ngu naaza kumutwara nkahi omu irwariro mbwenu bantu mwe haine ebirungi nitwe ebi turiyo nitukora. Ebi ebintu birikukora buri omwe noobaasa kugira ngu n'omurimo gwawe Kwonka nakyo waaba otaine erya passion ninga shi otaine erya okukunda omuri iwe ngu okore ogwo omurimo, nikikugumira. Okashanga oriya naayaya naajwara gloves kwonka naareebeka ngu amagara g'omuntu. Yaagira ata? Yaagatambira. Na n'okwemereza emotoka egyo, okashanga noogikyebera noogira oti, Mm-mm, iwe abantu baarenga, kyendeeza. Ebyo nabyo n'ebintu birungi ahabw'okuba tokumanya ngu omu traffic ogwo obundi omu maisho nooza kufuna nka butandu, kwonka yaagikujuna arikukugambira ekyo kyonka noogira ota? Nookora. So egyo ako akacweka k'okusensitayizinga, akantu k'okushomesa, akantu k'okwijura omu bantu nikwo turikugyeza okuteekamu amaani kandi kugira ngu abantu barekyere okututiina nka pooriisi y'ebiiruka aha mihanda. Tushengane twena, tumanyane, then omuringo murungi ogwe, imwe ninteekateeka ngu nimuza kuraka kwetegyereza ebyo ebi turikwenda aha muhanda kugira ngu mube gye. Waareeba omu traffic aha muhanda ninkira kukibagambira abantu nti waareeba omu traffic ayemereire aha muhanda, number one ekirikwija omu mutwe gwawe, omuntu ogwo aija kutaasya amagara gangye. Kandi nikyo orikureebera abo abakubaasa kuba nibaijamu obundi bakareetamu ebitaboneire, we must account for them. Nikyo orikureebera nibatuteekaho amaziina aga. Kandi nikigambira abantu, ee ondeebe, Omanye. Kananura Omanye Kananura niwe yankora eki. Kandi n'obugabe bwawe abantu niinyenda nabo bakimanye ngu n'obugabe bwawe. Waashanga omu traffic ajwaire ebijaketi atakureebwa eiziina, n'obugabe bwawe kugira oti sebo niinyenda nkumanye. Niiwe oha? Niiwe oha ariyo nantwariza ati? Aiheho jaketi oreebe amaziina ge. Yaatarikworekire, ogwe n'omukyama. Haine ebindi ebigyendererwa ebi yaagizire ata? Ebi ariho. So ebintu ebi nooreeba ngu twena twakwatanisiza hamwe, nitubaasa kubitebeekanisa tugire emihanda mirungi, tugire obuteeka aha mihanda. So ni bingi ebi naitwe ebi tuziire nitukora kandi nitushaba ngu abantu nabo bagume babireebeho. Okay, ebi bakozire ebirungi bingi kandi ekindi eki twine kumanya ngu nabo bantu. Banu bagenzi baitu, bazaire baitu, tuzairwe nabo mu maka, nabo bantu nkaitwe, tuleme kubarorra mu kisisani kiri ngu bamaawe baserikale rundi babaire bata, tukarora ngu obundi tibali bantu barungi. Success stories eza traffic kandi Omunyoro Afande Kananura nk'oku yazigamba zanzookera nyingi muno rundi birungi bingi ebi bakozire kandi okukira ebibi ebi turukukira nitwebembeza. Leka tugende omu kahumuro, obu twaruga omu kahumuro nitugaruka tugende mu maiso na Afande Kananura otarugaho. Kale omurungi ruriyo naturora webale muno okuba okyali ha TV West kanyenkya kare eno tuli b'omugisa okurora twine omugambirizi w'ekitongore ekya ebiruka Omu ihanga rya Uganda ryona naitwe tumwine ekiro kinu kandi Afande Michael Kananura ariyo natusobororra ha nsonga eza traffic omu ihanga. Kinu tusobora kuruga hanu Afande tutakibalizeeho na muno muno obutukubaza ha traffic eyeri omu bibuga ebikuru eby'ihanga na muno muno nka Kampala egiyo buri omwe weena nagimanya n'omu bibuga ebindi major cities ezetoroire ihanga nambere obundi haizire emiringo etari emu n'emu etairweho kurora traffic yaba controlled baitu habw'omuhendo gw'abantu omwingi obundi ebintu birema. Last week egi mbaire omu Kampala omu around Namirembe road aho mbere mwacwiremu mwataho oruguudo rw'okugamba runu rukozesibwa abantu ab'ebigere. Motoka mutakora ki? Mutarubata. Baitu ogira oti ngambiire orora boda boda nizo nizisirimuka zinu nizambuka traffic na muno muno flow omu bibuga ebikuru eby'ihanga tutandikire na Kampala n'ebindi yeryeta kanesana neyenda kubakiza amaani. Yeah, eky'okubanza waaza omu kibuga nka Kampala nooza kushanga ngu yo jam obwire obwingi neeba egizire eta? Neeba eriyo. However, ekyo mbwenu ninkya attributinga ninga shi ninkiteeka aha micwe egi etaboneire ey'abakukoresa egi emihanda. Mumazire kureeba obwire obwire turikukora ebikwekweto by'amaani munonga eby'okukwata abo ababaire nibateekateeka ngu bo baine right of way, omuntu ahuruutuka kuriya akwate emotoka ateganise abantu, abavugisa kubi, abaihe aha mihanda ayenda kuvuga aha muhanda wenka. So twarugayo kubaasa kuba nitukwatanisa n'aba UPDF ninga shi military police okureebeka ngu twareeta obutebeekana aha mihanda turikugyezaho kugambira abo ababaire niba claiminga okugira right of way kugira ngu so ebintu ebi nibyo birikureetaho jam nibyo ebintu nk'ebyo. Of course ti abo abantu bonka abaine kuvuga ezi emotoka empango kwonka na n'abandi abantu ba buriijo. Nooshanga omuntu. Hari naguruka naza nk'omu one way, naza kuvuga nateekaho double indicator. So abantu ku barikuza aha mihanda bakenda kuteekaho ebizibu byabo ninga shi emergencies zaabo, buri omwe akareeta ekizibu kyeye aha muhanda. And really, that is what has been happening in Kampala. Omuntu nakyera aha muhanda, yaija akyereirwe, nayenda kuhika omu ofiisi saaha 2, nayenda avuge speed, naza aha kataka navuga, naza aha pembe navuga, naza omu one way navuga because nayenda kuhika kare omu ofiisi. Ori aine omwana arwaire, nawe nagikora emergency. Ori bamwetera omuzaire arwaire, nagikora emergency. Ou bayetera appointment, nagikora emergency. Arikuza aha kishaayi, nagikora emergency. Mbwenu buri omwe areeta ekizibu kyeye, akikora emergency, akiteeka aha muhanda. Hati ebyo niinyenda kukugamba ngu nibyo nibireeta ki? Jam. Because okushanga ngu motoka zoona ziri omu line ziriyo nizitamburira hamwe. Because motoka zaguma omu line, ninkugambira nizirahuka. Kwonka oriya akateekateeka ngu we yakyerererwa, akahurutuka nkahi omu line. So not until when you we change, okamanya ngu buri omwe aha muhanda aine ekikumurahusya. Because iwe oriyo nogamba ekyawe ngu noraka kuza aha ofiisi, nanye kananura ndiyo niinyirukanga ninza aha talk show bandinzire. So mbwenu hati nanye nze kureeta shi, nanye hati nze kureeta akavuyo, nanye nze kureeta akavuyo nti reka nanye ndabeho nze ndanke? No, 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 no. Twena kugira emicwe. Nikyo ninkira kugambira abantu, discipline na n'okugumisiriza, patience and discipline is really what makes it on the road. Twena ku twakugira egyo emicwe, okamanya oti be humble, be humble really. Because iwe okore nogira oti aa nyowe man ndi PRO, mbwenu nyowe nshengwa niinyenda nka aa kashi iyo PRO toine makuru because hati hariyo niza kukukiza. Hati kandi wagira ati. So ebitiinisa byanyu mwena mubirundane hamwe, mubiteeke nkahi? Omu line, twena tutambure gye. So ebyo nibyo ebikukira kureeta ebintu nk'ebi. Emicwe mibi y'aba drivers abamwe harimu na n'aba boda boda. Emicwe mibi, kandi Afande Kananura niyo yagamba engeso embi nizo turiyo nitubazaaho, ez'okwiha owaawe omuka okaireeta nkaha aha ruguudo, kandi yatuteerera ebintu bibiri, yagamba discipline, engeso, ahamu na patience, kugumiisiriza. Kakuba ogumiisiriza kake mu dakiika nka ibiri rundi emu, baso kutakutomera. Oine abaana mu motoka, oine omukyara, famire yoona eri mu motoka. Kakuba ogumiisiriza mu jaamu egi mbere muri mu dakiika rundi ibiri, baso kutakutomera. Baitu kakuba opapa, okaruga obundi mu lane eyaawe okagenda mu yondi, rundi oli ha pavements n'orukuvugira, mbamaliire obundi bakutomiire, kandi ofeeriirwe famire, ofeeriirwe abantu ab'obujunanizibwa abu orikuba oine. Akugambiire discipline na patience. Ba n'engeso, obu oramara kuba n'engeso oyongere ogumiisirize, noija kuba nomaraho aha muhanda. Hariho akarisaaki kake, Afande Michael, akarikworeka nk'oku okigambire, abavugi ba pikipiki nubo bakyakizire kuba nibareeta butandwa. Kandi omu mwaka egi ripooti eya 2023 ekooreka obucweka 45, 45%, aba bodaboda akandi ezi bareetsire yayoreka ab'ebigeere, pedestrians, 37, obucweka 37, abarikwingana abantu 1795. Niinyenda obalebalemu, inywe omu kyaro kyanyu muri baingaha? Rundi mu seelu yanyu muri baingaha? Abantu 1795 abo nibo barikukozesa ebigere, obucweka 37 nibo baafeereire omu butandwa. Yayongera yatworeka nk'okumariirira ba vehicle occupants, abantu abarikuba bari mu motoka, either abasaabazi rundi motoka zanyu ezi mukusiiba nimugura nyenkya na rwebagyo, ahabw'okuba afande atugambiire muri kurungi hati mwinemu nimugura motoka nazo zeyongiire obucweka 15, abantu 737 nubo abaafeeriire akandi omu butandwa. Kandi pedal cyclists, banu nibaha? Ab'obugaari. Ab'obugaari. Pedal cyclists obucweka 30 aha buri kikumi. This is a big number. Muhendo gunu mwingi muno, kandi nikimanyisa obujunanizibwa bwawe nanye okurora omuhendo gunu twagukehya. Bushatu. Okay, this is 3% ab'obugaari, kandi omuhendo gunu guraihire, indeed nubwo busatu, kandi mwingi muno okurora twagurwanisa. Obutumwa bwa afande na muno muno hati nyenda ogeneralizinge boona nk'oku twabagambaho, boda boda, abamotoka, ab'ebigere n'ab'obugaari. Message ei orikubaheereza kandi ou turiyo tworekeriize okumalirira enteekaniza enu. Webare munonga. N'eky'amazima, actually egyo group yoona ei waagambaho ei twareebireho nka the vulnerable group, abantu abarikuvuga piki, abarikuvuga nk'abashaabazi, ab'obugaari na n'ab'ebigyere, they all contributed to 85% out of 100 of the total death. Banu boona. Last year 2000. 80%. 85%. Oh. 85%. This is too much. Yeah. Now, banywani bangye abarikutureeba, niinyenda kubagambira ngu obutebenkana aha mihanda ninga shi okureebeka ngu twena twine emihanda mirungi. Etariho za butandu ninga shi okutambura kurungi aha mihanda okaruga omu mwanya okaza omu gundi ori safe, niinyenda kukugambira ngu n'obuvunaanizibwa bwa buri muntu. It's a collective responsibility. Eby'okushutama tukateeka ebyara omu nyindo, tukateeka akaguru aha kandi tukagira ngu katurinde traffic turebe eki eraakore, mazima nikimanyisa ngu okufa oku nikuza kugumizamu. Ahabw'okuba omutebeekanisa wa puroguraamu nazo n'enshobe nyingi ezi abantu baizire nibakora aha mihanda ezireezitiire okutomera oku kwija nikweyongyera. Nooza kushanga eky'okureeberaho nk'owa bodaboda aheekire abantu bana amazima aha piki ashutamire aha tanka. What do you expect? Nikimanyisa ngu omuntu ogu yagira eki yaayekanga naaza kugwa. Omuntu okuza aha muhanda okavuga sipiidi ekyo tikirikwetaaga pooriisi oshobora kuba noomanya oti emotoka yangye ninga shi sipiidi ekuragiirwa omu mateeka I should not go beyond 100 kilometres per hour especially nari aha highway. Ebi nitushanga nobimanya kandi ebi turikushomesa kandi abantu tibarikumanya because weena orikuteekateeka waagira omu driving school ashanga naabagira ki? Naamanya ebintu ebi. So oreeba ngu iwe waaba otarugire okakora omurimo ogu oshoboka nookora, butari ezi nizigumizamu. Ku oraabe ori omushaabazi, ori omu motoka nootamburiramu, toshengwa kwikiriza kushutama omu motoka in excess. Motoka ku eraateeka abantu babiri omwe omu maisho, toshengwa nooyeyongyera kuba owaakabiri nainga owaakashatu. Ebyo nibyo bintu ebirikureeta zaabutandwa. Then mazima motoka ekavuga ekamanya ngu hariya hariho check point ya traffic ekemerera ekakuteeka aha kapiki naiwe okakurosinga okugaruka okatemberamu egyo emotoka kuriya. So niinyenda kukugambira ngu twatarugire twena tukakwatira hamwe tukajumirira ebintu ebi kumwe itwe nikiza kutugumira munonga nka traffic because kuruga aha kuza Kampala nooza kubugana check points nka 20 kandi omuhanda nimuhango munonga. Mbwenu shi egyo emyanya eri ahagati etariho basirikare nooha aragitumonitaringire? Niiwe oragitumonitaringire. Iwe speak up, orugeyo ogambe ebiriyo nibikuteganisa, tihaine ei turikuza tukabura kugaba enamba z'esimu eza toll free, you only need a battery on your phone okuteera esimu okagamba okagira oti aa emotoka eti n'eti kandi abantu baingi omu ntebeekanisa ya puroguraamu baizire nibakitukorera. Buses ezo orikwenda ezirikwekorera excess, abantu nibaziteera ebishushani babitusindikira, Bakwata na video. tucommunicatinga bakwata na video, tubakwata kandi tubatwara omu za kooti aha evidence egyo. So twena ku twakugira culture egyo, nituza kurwanisa za butandu. Kwonka twaba tutakwataniise, tukateekateeka ngu ni traffic yonka, nikimanyisa ngu okufa nikuza kugira ki? Nikuza kugumizamu. Kandi tihariho ekintu kibi nka butandu munywani wangye. Omuntu owaakuruga aho ahuriire, Kwonka esimu yaaza kukurataho ngu ari aha kitanda nainga shi amagara tigakigize ki? Tigakiriho. So nikyokureeberaho actually aka ka kabagambire titwakizeeta accidents itwe omu rurimi orwaitu nituzeeta crashes because accident n'ekyo ekintu eki otetebeekanisiize ekirikubaho kwonka itwe nituzeeta crashes ahabw'okuba nooza kushanga hariho accidents eziriho ezi orikushanga niza na terrorism because omuntu yaayemerera akanywa akanywa akasinda weena bakasutura busutura kumuteeka aha steering akeegyema akavuga motoka akafa hoona egyo niyo etari terrorism really ninga suicide naaba atayeita ogwe naaba yayeita naaba yayeita so ebintu ebi nimanya ngu n'ebigambo n'ebikambwe kwonka nibyo biratutambire aha muhanda. Ebigambo nibyo biratutambire ahabw'okuba ebintu binu nitubikora tubigendereire. Nimumuhimba mumuteeka aha steering. Nainywe mumara mugiikarramu. Egi terrorism yenyini tusemeriire kubakwata tukabasiba tukabatwara n'omu makooti tukabajunaana habwokuba enkora nk'egi teri nungi. Teri nungi. Afande ebigambo yagamba twongere kuba nitubaza. Baasi ogiikaliiremu, omusaija naavuga, kunu ali ha muziki, kunu ali ha simu, naakwata enu naagira ati, aine abantu 75. Ebikorwa ebi tibiri birungi. Mubakwate obu vidiyo, mubarekodinge, kandi abakuru banu baloho kurora ensonga ezo nibazitahamu. Obutale na muno muno n'omu rubuga rwaitu runu afande nyine nkuripotingire hakuba itwe nituba turumu mu streets omu. Kandi ekirungi abakiro hati nkanye nyowe tibakummanya muno. Amazima abantu b'obutale nainywe mwine kweteera mu kifuba. Obutale nimuvuga kubi, ekyakabiri system ey'ebiti ei ogambireho. Abasigazi nosanga nka mukaaga musanju baikaliire ha biti, basemeriirwe, nibateera engaro, nibazina, batarukufaayo. Omuze ogu nagwo tugukeehye. Ekindi excess, kupakira excess rundi Eki okwijurraana kw'omu motoka. Nyine mbere ndaba na muno muno afande nija kukutwarayo obu turaruga hanu. Nyowe nja kukutwara. Tuze kubakwata. Nyowe nja kukutwara. Otabakwata baitu iwe ohikeho osome embeera orole ekiroho noija kuba nongamba. Nyine embeera ekira kuraba buri kiro. Ohikaho orora wish engeri bagipakiiremu nayo ohurra mali enaku yakukwata. Osaasire abantu abo abaikaliire omu motoka egyo, obasabire ogambe, abantu banu nibataaha kurungi rundi? Turaruga hanu nija kukutwarayo obarole. So ebintu ebi tibiri birungi, tusemeriire okuba nitweteera omu kifuba. Ekindi ekukwatagana n'enguzi, iwe driver wa takisi ruragihayo oine omusango, naiwe afande ruragikwata oine ki? Omusango. Omusango. Ebi bikuru muno, osemeriire kuba nobitwara nk'ekikuru kandi nukwo tusobole kuba twine obwomeezi oburungi. Afande, raga abarukuturora. Mwebare munonga abanya aba TV West mwena abaasa kuba nimuteekaho kutureeba, kandi nimpamya ngu egi message yatahira kimwe omu bwongo bwanyu. Tugyende mazima tuhindure aha mihanda egi, tugire ensi nungi, tugire obutebeekana, twena ruriya tushemererwe. Enamba ei ndikuza kugaba ei tushemereire kuba nituba nituteera kandi ekurahuka kukwatwa okaheereza information yaawe ni 0800 199 099. Ni 0800 0800 199 199 099. Egyo niyo toll free, niyo toll free number yitu ya traffic. Nogiteera, all you need ni battery aha simu yawe, okatuheeza information. Then aba boona abu turikukoresa za WhatsApp, abantu noreeba twine emikutu ya social media kwonka nitugikoresa kubi, nituteeka ebintu ebitarikutuyamba, nituteeka ebintu ebitakuyamba amagara g'abantu. Ruriya reka tugikorese gye. Kareeba aka akawisha akapakira kubi, pya kateera ekishushani, kateeka aha social media. Itwe nituza kukaronda, tukwatagane n'abatraffic ab'omu mwanya ogwe, bamukwate. Tutambure amagara g'abantu. Okay, otyo muno murungi rwaba noturora TV West. Entekaniza akande mugenyi yaba ali afande Kananura Michael, natusoborora ha nsonga ezirukukwatagana n'ebiiruka eby'endubata ha nguudo, nk'oku tusemeriire kuba nitwerinda n'okukehya butandwa ezinyakuhinguraine ezitwaire Abanya-Uganda baingi, kandi omu kaire niko kamu na Abanya-Uganda baingi barugire omu mbeera zaabo, abamu bafukire balema, abamu tibakyakora mirimo yabo, kandi ekitali kirungi n'akake. Atutereriire okutaho oburyo okwerinda, tube b'obujunanizibwa, turipotinge n'enamba egituheereza nambere ensonga ezitali zimu na zimu ezikuba nizigenda omu maiso aha nguudo, nukwo tusobole kurwanisa butandwa omu ihanga erya Uganda. Habwa TV West nibanyeta Kasanga Clarke, kandi ninkusaba otaruga aha nteekaniza, sisimuka, bingi muno nibikyaija, osiibe n'obusinge.